Стыр хъаруйы хицау уӕвын ӕмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ тохы ныхмӕлӕуджы рамбулын. Дзюдо рӕсугъд ӕмӕ ӕхсардзинад ӕвдисӕг спорт у. Нӕ республикӕйы фӕсивӕды хсӕн фӕстаг рӕстӕг тынг апарахат. Спортивон цӕттӕдзинады скъолайы йӕм уӕлдай хъусдард цӕуы. Ам фӕсивӕдӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Уӕрӕх залтӕ фӕлтӕрдджын тренертӕ ӕмӕ куыд фӕстиуӕг ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дзюдойӕ ӕппӕт дунейы архайы 30 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Рӕсугъд уӕлахизтӕй хъӕздыг у нӕхи спортсменты цардвӕндаг дӕр. Ӕнтыстытӕ та райдайынц фыццаг тренировкӕйӕ. Ӕмӕ адӕймаг спорты фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм акӕны, уыцы зал дӕр ӕй никуы ферох вӕййы. Ӕрӕджы дӕр ма ацы къорды фӕсивӕд ӕртынӕй йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Ныр сӕ нымӕц стаймӕ схызт. Сӕ алкӕцыдӕр бӕллы олимпаг сызгъӕринмӕ. Мне очень нравится наш новый зал дзюдо. Моя мечта стать олимпийским чемпионом. Я стараюсь не пропускать тренировки, только если не болею. У меня брат пошел на дзюдо, и когда он стал, ну, кандидатом мастера спорта, я тоже захотела пойти на дзюдо. Уӕлахизмӕ тырнӕг фӕсивӕды ныр 25 азы дӕргъы цӕттӕ кӕны республикӕйы иугонд командӕйы тренер Цӕгӕраты Хъазыбег. Йӕ цӕттӕдзинад кӕмӕн фӕбӕрзонддӕр вӕййы, уыцы спортсмен раивы тыхджындӕр къордтӕм. Уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг архайын ӕнӕмӕнг нӕу. Сӕйрагдӕр у сӕрӕн уӕвын, иннӕ хъӕугӕ ӕууӕлтӕ та райсӕн ис хиуыл ӕвӕллайгӕйӕ кусгӕйӕ. Кто-то быстрее схватывает. Вот недавно перевел Фидаров, такой мальчик пришел, и он буквально за месяц адаптировался, я его перевел в 7 часов. Цӕгӕраты Хъазыбеджы хъомылгӕнинӕгты хсӕн ис Олимпаг хъӕзтыты призертӕ дӕр, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ архайын тренер фылдӕр уарзы. Спорт цы сабитӕн бауарзын кодта, уыдон ныр банымайӕн дӕр нал ис. Кто приходит, допустим, с первого класса, пока он не бросит, я с ним работаю до последнего. Маленькие с них можно лепить как пластилин, они слушаются, старшие уже начинают там говорить, а я вот так бы сделал. А этому сказал, и он как по шаблону выполняет, и когда он добивается чего-то, бывает приятно. Спортивон цӕттӕдзинады центры тренировкӕ кӕны Олимпаг резервы скъола дӕр. Ӕнцонвадат уавӕртӕ дзы алкӕмӕн дӕр сарӕзтой. Баскетбол, волейбол, фехтовани, секцитӕ дзы бирӕ ис, фӕлӕ дзюдо фӕсивӕдӕн ӕппӕтӕй уарзондӕр у. Максимально довольны и тренером, и залом, и условиями. Дети очень сплоченные. Кстати, тренер занимается не только физической их подготовкой, также он стабильно проверяет и дневники, стимулирует учебу, воспитанием нет-нет, частично занимается. Тыхджын ӕмӕ цыргъзонд уӕвыныл ахуыр кӕны дзюдо. Уымӕн ӕвдисӕн ам цы 220 адӕймаджы архайынц, уыдон. Сӕ рӕнхъытӕ ӕппынӕдзух ӕххӕст кӕнынц фылдӕр ӕмӕ фылдӕр фӕсивӕдӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.